بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Waato, haa jotta en timminaay bayaaniiji ɗi en waɗanno haala Alqur'aana be lewru suumay. En wi'no lewru ndu ɗo, lewru Alqur'aana, lewru on ndu Qur'aana jippina nder muuɗum, wadda nde fuu maare nde jo'ina haa Baytul Izzi, haa asama duniya ɗo. O wi'i, waato, wa inna laman yu'minu billahi, ko ngam en fassirno ka haa wargo khashi'ina. Waato, Annabiijo wi'i, sallallahu alayhi wa sallama, himɓe ɗiɗo hiite meemataako ɓe. Yitere on bakat nde woyi min khashyatillahi. Allah on o huli haa gonɗi ili haa gite maako. To kanko kam hiite meemataa mo. Nden wa aynun batat tahrusu fi sabilillahi. Nden yitere on nde waali haa weeti, nde ɗon reena, maana nde waali haa weeti, nde ɗon huuwa kuugal, waato fi sabilillahi, kuugal Allah. Annabiijo yahiri dow gite on haa ɗo, yitere nde woyi ngam kulol Allah, hiite meemataako nde. Nonnon yitere nde waali nde ɗon reena haa fi sabilillahi, kayre ma hiite meemataako nde. Haa ɗo dow gite on o yahiri, amma o ɗon nufa, waato joomu gite o nufata. Himɓe ɗiɗo, hiite meemataa ɓalli maɓɓe. Mo numi manngu Allah, o huli Allah haa o woyi, to hiite meemataa mo. O ɗo bo, o waali o ɗo reena ngam Allah, fi sabilillahi, haa weeti, hiite meemataako mo. Kanjum o wi: "Khashi'ina lillahi mutawadi'ina la yashtaruna", ɓe wattitirtaako, bi ayatillahi, be ayaaji Allah, allati, ɗen, indahum, gonɗe haa maɓɓe, fi tawrati, waato ayaaje gonɗe haa Tawreeta wal Injili, min na'ti nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe wattitirtaako ɗum ceede, samanan, ceede, qalilan, seɗɗa. Waato Yahuudu'en ɓe suuɗi tindinoore annabiijo, heɓa waato ngam cehon ɓe jaɓata haa himɓe ɗo. To ɓe wanginani himɓe, oo ɗo kanko on annabi Iisa wi'no annaboojo, woodi annaboojo feere tammi warugo ɓaawo maako, ndaa tindinoore maako, ndaa no o wa'i, ndaa no o wa'i, ndaa no o wa'i. To nde ɓe wari ɓe gasni ɗum annabiijo on, sey ɓe nyukkini tindinoore man. Ngam to ɓe yecci yimɓe maɓɓe, mo annabi Iisa tindinno waran ɓaawo maako ɗo, ɓurnaaɗo tagle, kanko on woni mawɗo nulaaɓe fuu ɗo, ɗum annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, yimɓe maɓɓe man silman. To ɓe silmi bo, ɓe tokkan annabiijo man. Ceede ɗe ɓe jaɓanno haa maɓɓe seɗɗa seɗɗa go, ɓe meeta heɓugo ɗe. To ngam ceede man, sey ɓe nyukkini tindinoore annabiijo haa Tawreeta be Linjiila fuu. Ɓe ndikkitini, ndikka ɓe dinga jaɓugo ceede haa yimɓe, cehon ɓe jaɓata ɗo ɓurani ɓe wangingo aaya Allah man. Waato annabiijo ɗo, tindinoore maako wari haa Tawreeta, naa o juuɗɗo, naa o daneejo tar. Nde ɓe wari kamɓe bo, sey ɓe sanji tindinoore go, ɓe wi o juuɗɗo masin, o daneejo bo tar. Na yi to goɗɗo laaɓi tan danewol man jillay be boɗewol ɗo, ɗo kana a yi ngol wonnan ay. O wartan bana ginnawol ni. To, ngam man sey ɓe wi o daneejo tar man, heɓa luutotira be no woni haa nder Tawreeta man. Ɓe sanji tindinoore, ɓe wi o juuɗɗo masin. A yi goɗɗo to juuti haa ɓuri sembe bo, ɗo bo, waato ngaandi maako daayindira be ɓernde. Warta sey a yi'a waato o ɗon nonnon. Kanjum ɓe wi goɗɗo juuɗɗo mara hakkiilo kam, ɗum kayeefa. Goɗɗo juuɗɗo ka accu ɗum mo be nyamdu tan. Juuɗɗo ka nyaaman masin. Sey nyamɗe, sey ɗoyɗi. Ngam a yi ngaandi maako ɗo daayindiri be ɓernde. Ɓe sanji haa Tawreeta go. Alhaali annabiijo kam, danewol maako ɗo jilli be boɗewol. Naa o juuɗɗo masin bo, o caka-cakaajo, fota darndeejo, sallallahu alayhi wa sallam. O laatake o fota darndeejo, o hoya gikkuujo, o laaɓa ɓerndeejo, no o yoɓitirtaako be kalluɗum. To a waɗani mo kalluɗum, o yoɓitira ma be boɗɗum kanko, sallallahu alayhi wa sallam. O laatake kanko annabiijo ɗo, o ɗo jooɗi be sahaabo'en maako, da'imal bishri, duuma seyoojo. Nde a yi annabiijo ɗo pat o ɗo ferti. Fonginaago ɗo naa ɗum ɗabiya boɗɗum. O ɗo ferti, da'imal bishri, sahlal kuluqi, hoya gikkuujo. Waato warti hoygo gikku man, o lesti, o ɗo wondi be sahaabo'en, kala ko o watta pat, sey to o carwotiri be maɓɓe. Yotti sahaaboojo wi'a mo, "Annabiijo am, ko a watta ɗo kam, Allah on wi'i na ko a'a, ra'ayi ma on?" To Allah on wi'i, en dara haa ɗo man. Bana Hubaab ibnul Munzir no wardi be maako haa konu Badar. Annabiijo yehi dardi be maɓɓe haa konu Badar. O wi'i, haa ɗo en fottata be heeferɓe. Hubaab ibnul Munzir wi'i annabiijo am, Allah on umri en en dara haa ɗo na? Annabiijo wi'i, a'a, na Allah on umri en. Min on tan wi'i en dara haa ɗo man. O wi'i, to en dari haa ɗo, annabiijo am, heeferɓe ɗo waran haa dow ndiyam Badar ɗo. To ɓe wari ɓe yotti haa wawru Badar ɗo, ɓe aati ndiyam ɗo, ɓe dari haa maajam ni, enen kam weelo ɗomka tan he'i ko mbara en. Ngam man mi ɗon yi'a haa ɗo nder dabareeji konu, en yaha en dara haa to, haa deydey haa ndiyam woni. Deydey ndiyam haa lutti haa babel ɗo pat en sukka, en ɓeeɓna ndiyam go, lutta sey ɗam ɗo tan, ɗomka ma tan tammi mbarugo ɓe. Annabiijo wi, ba wi ɗo goonga, o eggi. O yehi, o jaɓi shawara maako man, o yehi o dari haa ton. Sahlal khuluqi, layyinal janibi, o ɗo hoynani wangeere maako bo, ɓe o wondi. Wala ya'ibu ahadan, wala yazummu ahadan, wala ya'ibu ahadan, wala yattabi'u awrata ahadan. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o felataa goɗɗo, o aybataa goɗɗo, o ɗaɓɓitittaako aybeeji goɗɗo bo ngam o annda ɗi. A nana hannde annabiijo on ɗo jooɗi, o ɗo fela goɗɗo? O felataa. A nana hannde o ɗo ayba goɗɗo? O aybataa goɗɗo. A nana hannde o ɗo ɗaɓɓita o annda sirru goɗɗo ngam o yewta? To kam na ɗum gikkuuji maako, sallallahu alaihi wasallam. Al-mira'u wal iktharu wa ma la ya'ni, ɗo pat na ɗum gikkuuji maako. Annabiijo fooɗotirtaako be goɗɗo, o ɗuɗɗintaa bolle, nden bo o wolwataako huunde nde walaa bote. O wolwataa huunde nde walaa bote. Wala yatakallamu illa idha raja thawabahu, wa idha takallama taraqa julasa'uhu, wa idha sakata takallamu, wa idha dahika yadhaku bi dihkihim, wa yata'ajjabu min ta'ajjubihim. Sallallahu alaihi wasallam. Annabiijo laatake mo jam e kisndam tabiti dow muuɗum, o wolwataako sey to o anndi ko o wolwata ɗo kam, wato bote ɗo haa bolle man. O wolwataako wakkati sahaabo'en maako wolwata, o ɗo jeeɗi, ɓe wolwa haa bolle man timma tawon, nden o wolwa kanko. To o ɗo wolwa bo, ɓe pat maɓɓe sey ɓe jimbita ko'e maɓɓe. Sahaabo'en go, ɓe pat maɓɓe ɓe jimbita, ɓe wi haa a tamma, Tirmizi wi haa a tamma colli woni dow ko'e maɓɓe ma. Ɓe ɗo waɗi ceru. Ngam to o wurti haa o woni haa saare maako ɗo, o wari o nastan juulurde, sahaabo'en man ɓe pat maɓɓe sey ɓe jimbita, walaa mo ɓamtata hoore mum laara mo. Sey to o jooɗi, to o jooɗi, sey o ɓamta hoore maako. Sahaabo'en man wakkati man Seydina Abubakar be Umar ɓamtan ko'e maɓɓe, ɓe anndi ngam to annabiijo jooɗi ɓamtan hoore mum laara ɓe, to o laari ɓe bo o moosan, kamɓe ma sey ɓe ɓamta ko'e maɓɓe, ɓe laara annabiijo, annabiijo laara ɓe, annabiijo moosa, ɓe moosa. Adhakallahu sinnaka ya Rasulallah. Umar wi mo, Allah domnu seyo ma ya Rasulallah. Nde weeti fu to min yi'i a moosi ɗo belɗum min nanata. To min yi'i a jali belɗum min nanata. Ngam man Allah domnu seyo ma, Allah tokka hollugo amin haa a moosata a jala. Kanjum o wi to o jeeɗi ɓe wolwa, o ɗo jala deydey ko jalnata sahaabo'en fuu, haala hoygo gikku go. Huunde to nde jalnan ɓe sey o jala. Nden wato o ɗo hayɗina deydey ko hayɗinta ɓe, to ɓe hayɗini huunde sey o hayɗina nde. Urwa wi, "Laqad wafadtu alal muluki wa wafadtu ala Qaisara wa Kisra wa Najashi. Ma ra'aytu malikan, in ra'aytu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada. Wallahi in tanakhkhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadihim fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Wa idha amarahum ibtadaru amrahu. Wa la yudimuna an-nazara ilayhi ta'ziman lahu." O wi o joli dow o Nulaaɗo haa lamlamɓe feere feere. Urwa, o wi o yehi hande haa lamlamɓe duniyaaru ɗo. Kala lamɗo jottiiɗo haaje haa duniyaaru pat o yehi haa muuɗum. O wi haa o limta le, o yehi haa Kaisar, o yehi haa Kisra, o yehi haa Kaisar, o yehi haa Najashi. Wakkati man ɗo duniyaaru no foti, walaa laamu yotti laamu maɓɓe ɗo mawnugo be sembe, be njawdi, be dabareeji fuu. O jooɗi, o yehi haa maɓɓe dow o nulaaɗo. Amma o wi, "Wallahi, in ra'aytu malikan yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada." O wi, wallahi, yitere maako yi'anay mo laamiiɗo on mo yimɓe muuɗum teddinta ɗum, banno o yi'i sahaabo'en teddinirta annabiijo. O wi o yi'ani gite maako fa, o wi, "In tanakhkhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi ahadihim." To annabiijo harti kartuɗi haa banni ɗo, to o tuuti, arati ko ɓe waɗata, kartuɗi maako ɗo yanataako haa leddi, ɓe taɓɓay ndi on. Mo heɓi taɓɓi fuu, walaa ko watta, sey o wuja daga hoore maako, yeeso maako, haa ɓandu maako fuu. Ɓe nesan, waato ɓe haɓa dow kartuɗi ɗo, haa goɗɗo to wari, kanko o heɓay, sey o laara junngo moy on ɗo hecciɗi, heɓi kartuɗi may meemi junngo mum, o wuji yeeso maako be ɓandu maako, kanko ba o wara o nanga junngo o ɗo man, o wogga, o wogga, o wogga, o wogga haa ɓandu maako. Ngam barka. Wa idha tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'ihi. To o nangi ndiyam nanganam ɗo to lutti, sahaabo'en ɗon nesa haɓugo fuu, ɓe nesan ɓe fi'otira ngam ndiyam man. Goɗɗo heɓa ɗam rufa haa ɓandu mum, goɗɗo heɓa wuja, goɗɗo heɓa waato rufa haa, waato sorkina haa kine muuɗum, ɓe pat ngam barka ɓe ɗon nesa, ɓe haɓa, ɓe tappotira ngam ndiyam nanganam annabiijo. Nden jotta fa yotti zamanu on, yotti goɗɗo wi'a ma annabiijo ɗo ma o fotan be ko moy. To nda annabiijo kam, ɗo sahaabo'en on, na ɗum shehuujo on waɗi, accu ɓe wi'a huunde feere. Annabiijo on to harti kartuɗi mum, Bukhari on filli hadisol man, kartuɗi maako ɗo yanata haa leddi, haa junngo sahaabo'en maako kartuɗi man yanata. To ɓe taɓɓi bo, ɓe woggan haa geese maɓɓe be ɓalli maɓɓe. Lare ɓalli maɓɓe pat sey to ɓe woggi. Ɗo annabiijo on be sahaabo'en muuɗum. Ndiyan a ɗon yi'a annabiijo, annaboojo amin ɗo, o fotan be moodibbo maako, o fotan be ko moy kam. Useni haa moodibbo ma man harta le kartuɗi maako, on taɓɓa kartuɗi man, on wuja ɓalli mon. Fi sabilillahi. To o harti na mi tammi on luutan on. To o harti haa daga o tuutani yimɓe wallinay ko'e on tan kartuɗi man sala. Jotta ɗo na sey corona nanga ma tan. Na warta o ɗo o nyawa sam. Ɓaddu le. Ɗo annabiijo on fa. Wala yuhidduna an-nazara ilayhi ta'ziman lahu. Ɓe dumnata darɗe maɓɓe haa laaruki annabiijo ngam teddinki annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Jotta ɓurna irin hadiseji tindini annabiijo ɗo. Jotta kalali ɗo kam na ɓe fotay tindingo mo, ɓe laarata mo. Moy fillata hadiseji man? Sey ɓikkoy, sahaabo'en ɓikkon ɗo, kamɓe to ɓe wari ɓe jooɗi ɓe ɗo laara annabiijo man. Nden ko ma bo debbo, Ummu Ma'badin ɗo laarno o tindiniri annabiijo fa. Be Anas, be Hasan en, Huseyni en, kamɓe on waddi hadiseji ɗi tindini annabiijo ɗo fa. Amma a nana hande Sayyidina Abubakar on filli hadisol ngol tindini annabiijo, ko Sayyidina Umar, ko Sayyidina Ali, ko Zubairu, ko Sa'adu, ko Sa'idu, ko Abdurrahman ibn Aufin, ɓe ɗo a tawata. Wa ma yuhidduna an-nazara ilayhi ta'ziman lahu. Walaw su'iltu an asifahu lam astati'. Amru ibn al-Asi wi to ɓe umrayno mo o tindina annabiijo, o wi wallahi o waawata. Nde o heɓata o laara annabiijo man. Jayli fa to o, waato yeeso maako ɗo to o wangi ngo ɗo yayna ba to lewru waɗi nyalɗe 14. Jayli, to on wolwan ɗo jayngol ɗo wurta haa hunduko maako, ɗo aska bongoji. To o meemi huunde famarde sey nde ɗuuɗa, to o meemi ɗuɗɗum sey barkiɗa. To o meemi huunde hattiniinde, sey nde hoya. Laaru ngelooba, o moyti nga hoyi haa nga sujidi haa leddi. Abu Zaidin al-Ansari o moyti hoore maako fa. O waɗi duuɓi 109 o nayway. Njadandi bo fuɗay haa annabiijo meemi ɗo. Hakkin barka. Qatadatu ibnu Milhana, yeeso maako on fa annabiijo moyti. Yeeso ɗo sey ngo ɗo jalbita. Warti sahaabo'en to yiɗi lartugo ma wara dara haa yeeso maako ngam heɓa ɓe larta ko'e maɓɓe. O warti o daarugal. Yeeso maako on annabiijo moyti. Qatadatu ibnu Nu'mana, yitere maako on ɓe fii, nde ɗoofi haa nde wari nde waali haa gole maako, lutti ɗaɗol gootol tan jogi nde. Annabiijo wari moyti yitere go ni, lorni nde haa nde woni, o moyti nde, sey nde ɓuri nde haa to go wooɗugo be laarugo fuu. Seydina Ali o wi an bo ɗume damata ma? Gite maako ɓonyu. Gite ɗo ɗe ɗiɗi pat ɗe heewi gonɗam, ɗe ɗo woodi coy, o yi'ataako. Annabiijo wi'a sey tuuti gite man ɗiɗi fuu, wa tara'ra'a, o furtini nde ɗo be nde ɗo, ka'annahu lam yakun bihi waja'un. A tamma gite man ɗe meeɗay naawugo sam. Sallallahu alayhi wa sallam. Wato to o ɗo daayi ma, ngarol maako ɓurata wangugo. To o ɓaditi ma, o ɓurata wawkinaago. To o ɗo yaha, sahaabo'en ɗo dogga ɓaawo maako, Allah ɗo taggana mo leddi. To o ɗo yaha ba dow hooseere o jippata, to a jippan ɗo na be sembe a jippirta, to nonnon o ɓamtata kosɗe maako, ni o yahirta. O ɗo ɓamta kosɗe man be sembe, ba dow hooseere o jippata. To o yahan ɗo, sahaabo'en pargal ɓe nyeɗata ɓaawo maako. To o ɓamtini ma, leddi on Allah taggata. To o ɓamtini leddi, Allah taggani. Sey warti, to o yehi, o yaadi be sahaabo'en seɗɗa, to o dari, a yi'a ɓe ɗo wulini. Baba manga. Nden a wara a haara maaroori haa ɗo be gaari birijiri. A jooɗa a wi'a way annabiijo ɗo o fotan be ko moye? Fooɗu yahirgo ni malle to a do'ay. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o meeɗay hoyɗitaago. O ɗo ɗaanira be gite maako, gite maako tan ɗaanata, ɓernde maako ɗaanataako. Haatummeere annabankaaku ɗo hakkunde balbe maako ɗo. O ɗo yi'ira ɓaawo maako banno o yi'irta haa yeeso maako. O ɗo yi'a nder nyiɓre banno o yi'irta haa jayngol. Nden ndiyam ɗo ila haa caka kooli maako ɗo. Ndiyam on fa ɗam wala, o waddi junngo maako, o loowi nder kaakel. Saalay ndiyam gonɗam haa buutayel man ɗo tan, ndiyam wala. Sahaabo'en waɗi 100 ɓe yiɗi ɓe nanga, ndiyam wala. Luttuɗam man ɗo, o wi ɓe waddana mo luttuɗam, ɓe waddi, o hoo'i junngo maako, o waɗi nder. Anas en yi ndiyam ɗo ɓula hakkunde kooli maako ɗo, ɗo ɓula. Ɓe waɗi ɓe 80 haa ɓe fuu ɓe nangi ndiyam man he'i ɓe. Ndiyam fa, ɓunndu on ndiyam yoori haa maaru, nde o wari o dari o tooti ɓe haa ndiyam sey ƴeefi heewi. O leli naajiya, nde ɓe yehi Hudaybiya, ɓe yotti haa wawru Hudaybiya ɗon ndiyam wala. Sey ɓe wari ɓe yecci mo ndiyam wala fa, ya Rasulallah. Sey o ɗoofi kurol haa ɓaaru maako, o hokki sahaaboojo maako, o wi'i yaha sakkina haa nder wawru man. O wi'a, min on leli ma a sakkina kurol ɗo. Nde o yottidi be maagol, o wi'i, ɗo ɗum kurol annabiijo, annabiijo umri yam mi sakkina ngol nder maaɗa ɗo wawru. O sakkini kurol go, ngol ɗo dilla, ngol ɗo dilla wawru luggudu. Nde ngol yehi, ngol meemi tap haa deydey loope kecce man ɗo, sey ndiyam ƴeefi tan haa heewi wawru man. Wato Naajiya innde sahaaboojo man, yimɓe sey ɗo wara nyeɗa, o dari kanko nyeɗanta ɓe. Debbo sey wari yiɗi ndiyam go, o wi: "Ayyuhal ma'ihu dalwi dunaka. Ayyuhal ma'ihu dalwi dunaka. Ra'aytu nnasa yahmadunaka wa yasnuna khayran wa yumajjidunaka." O wari fa, a yi kamɓe gimi man ɗo bana bolle on haa maɓɓe. Yottugo maako o wi: "Ayyuhal ma'ihu dalwi dunaka. Ra'aytu nnasa yahmadunaka wa yusnuna khayran wa yumajjidunaka." Wato ndiyam on sukki daande man. O wi: "Ayyuhal ma'ihu, nyeɗoowo ndiyam, dalwi dunaka, min ma nda cafgal am, heɓanam ndiyam le. Tunde ɗam feesi, ko moye jotta ka ɗo yara tan." O wi, "Ra'aytu nnasa, mi yi himɓe ɗo manta ma, ɓe ɗo yetta ma, ɓe ɗo teddina ma." Ma Najiya sahabojo mo sakkini kurol go, sey o wi, "Laqad alimat jariyatun yamaniya, inni anal ma'ihu wa ismi Najiya, wa da'nati dhati rashashin wahiya, da'antuha inda suduril adiya." Ɗum weli mo kanko ma ɓiya, sey o jaabiri debbo be gimi kanko ma. Laaru fa. Kulni ɗum. Sallallahu alayhi wa sallama. O leli, wato Abdullahi ibn Abbasin ƴoonana mo, wato Muawiya. O woodi haaje Muawiya ɗo winda wahayu. Abdullahi ibn Abbasin nde yehi, sey ɓe wi mo Muawiya ɗo nyaama. O yecci annabiijo, o lori o yecci annabiijo, o wi Muawiya ɗo nyaama. Neeɓi annabiijo lori leli mo, yahu ƴoonana Muawiya. Ɓe yecci Muawiya, ɓe wi Abdullahi ibn Abbasin Muawiya ka ɗo nyaama. O lori tataɓre, annabiijo nde yerɓi mo tataɓre, o yehi, o lori, o wi annabiijo Muawiya ɗo nyaama, annabiijo wi, "La ashba Allahu batnahu." Allah haɗu mo haarugo haa abada, ta Allah harna reedu maako. O leli Abdullahi ibn Abbasin fa maako nde go'o, nde ɗiɗi, nde tati, pat ɓe ɗo wi'a Abdullahi, Muawiya ɗo nyaama. Tataɓre man nde Abdullahi yecci annabiijo, annabiijo sey do'i tan wi, "La ashba Allahu," ta Allah harna reedu maako. Wato nde jeeɗiɗi o nyaamata nyalawmaare. O haarata. An to a ɗo wi'a nde tati on, kanko nde jeeɗiɗi o nyaamata. O nyaama sey to ɓe sottini nyamdu man. Jotta ɗo ka heɓu nde woore man ma le tawon. Woore man ma gabbe sey to a ɓojji, a somni mba'undi tawon. Ɓurnaaɗo tagle, sallallahu alayhi wa sallama. O lattake o ɗo yi'a haa ɓaawo maako, banno o yi'irta yeeso maako, o ɗo yi'a nder nyiɓre, banno o yi'irta haa njayri, ndiyam ɗo ɓula hakkunde junngo maako, gulɗum ɓanndu maako ɓuri urdi almisikri uurugo, wato naange, buubi jippata dow maako, naange wangintaako ɗowdi maako. To o ɗo yaha banni, kanko a yi'ata mbeelu maako. Naange fotay ngam jayngol maako ɓuri jayngol naange man neynugo. Kanjum waɗi naange fotay wangina ɗowdi maako. Kanko to a yiɗi a yi'a ɗowdi maako sey jemma. To o ɗo dilla jemma banni sey a yi'a ɗowdi maako wanga. Amma naange kam wane maage. Naange fotay wangina ɗowdi maako. No a juutiri fuu, to a wari kombi ɓurnaaɗo tagle, o ɓurete darnde, na o juɗɗo bo. Ngam a fotay a wara a timta dow maako. No a juutiri fuu, to a ɓaditi mo, o ɓuri ma, o ɓurete darnde. Nden leddi bo fotay wangina haaje maako. Leddi fotay wangina haaje maako. Ngam jotta to annabiijo wari waɗi haaje maako haa ɗo, babel ɗo pat waɗa ka uurugo. Moodibbo ma bo, wato irin buubo makko woni haa ladde to ɗo, kanko sey a wi'a ba gaduuru waati. Nden goɗɗo haari jam, o wi'a way o fotan be annabiijo, kanko to o waɗi haaje ma, wato uureendi on wurtata ton, leddi fotay wane maari ndi wangina way ɗo haaje annabiijo on hande. O danyaama, o ta'anaaɗo jaabuuru, o danyaama, o remnaaɗo kanko, o haddaaɗo. Sallallahu alayhi wa sallama. Wato nde o waɗanno haaje, o watta haaje maako haa babal meere bo banni fa. Ko noy waɗi sey o heɓa waagaare kaa'e, ko o heɓa leggal. Nde o waɗan haaje maako sey o wi Usama, "Usama am, nda waagaare kaa'e ɗo haa to, yahu a wi'a ɗe, ɗe pat maaje ɗe wara, min Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, min umri ma a ƴoona ɗe, ɗe wara useni, ɗe waɗana yam huunde ɗo haa ɗo, ɗowdi haa ɗo, mi heɓa mi waɗa haaje am." Usama yehi yecci kaa'e go, waagaare go, nde o yecci ɗe, kor kaa'e ɗo ɗe ɗon mofti ɗuɗɗe. Nde o yecci, o wi nda ko annabiijo leli mo, annabiijo on leli mo ɗe pat ɗe wara, ɗe yaha ɗe waɗana annabiijo ɗowdi haa o humta haaje maako. Nde o wayliti o ɗo dilla, kaa'e may ɗe arti mo yottugo annabiijo man. Hayre fuu to nde fiiti, bako o yotta kaa'e ka yotti ɓoyma. O tawi waagaare go haa yeeso annabiijo. Annabiijo wi, "Loru fahin a yaha a wi'a leɗɗe ɗeya to ɗo, min ƴooni ɗe, ɗe wara." Ɗe ummi tan ɗe ɗo winda be ɗaɗi maaje, ɗe ɗo dasa. Ɗe wari ɗe waɗi ɗowdi, nda waagare go, o waɗi haaje maako, nde timmi, o wi to, o wi ka'e man, waagare man ɗe hoota haa ɗe wonno. Ɗe waɗi ka fiitugo, ban no ɗe wardi, haa ɗe hooti ɗe pat haa ɗe woni. Leɗɗe go ma o lorni ɗe haa ɗe woni. O dilli dillaaɗe maako. An bo to woodi ko a yi'ata a waawan waɗugo haa ɗo, bisimilla. Sey waɗa. Baaba Manga. Na dow mawdu'u ɗo en wolwanno, haala Naatu Nabi ɗo o eggini en haa ko en wolwanno man. Ɓe waccitiri ɗum samanan qalilan min ad-dunya bi an yaktumuha, ɓe suuɗi aayaaje go, khawfan, ngam huluki, ala riyasati, dow ardungal. Ka fi'li, bana kuugal, gayrihim, tana en maɓɓe, minal yahudi, iggo Yahudinko'en. Ula'ika, Joomiraawo wi, ula'ika lahum ajruhum. Ɓee ɗo kam, ajruhum, mbarjaari maɓɓe, lahum, woodani ɓe. Joomu tafsiru wi, thawabu, mbarjaari, a'malihim, kuuɗe maɓɓe woodani ɓe, inda rabbihim, har Joomiraawo maɓɓe. Yu'tawnahu, ɓe ɗo hokke mbarjaariji go marratayni, nde ɗiɗi, kama fil qasasi, ban ko wari ha Suratul Qasasi. Inna Allaha, Joomiraawo, sari'u, yaawal hisabi, horsitaakiijo, yuhasibu, o ɗo horsita, al khalqa, tagle, fi qadri, ha fodde, nisfi, reeta, nahari, nyalawmaare, min ayyami dunya fa, iggo e nyalɗe duniyaaru. Ngam man lewru ɗo, ɗum lewru dewal on. Deydey to a ɗon no rewa Allah ha tana lewru ɗo man, sey ko a rewata man pat sey a ɓedda, a juula alkaweeje, a lora a juula tahajjud, a yi'a arti no a waɗi, a lora a ɓedda. To ceede a hokkanno ma sey a sowa. To sumtingo a ɗon no sumtina, a sowa. Kala ko a watta iggo e kuuɗe hayru fuu, habdu a tokka sowugo kuuɗe man. Heɓa ɓe hokke mbarjaari cowi cowi. Woodi waloojo feere nder walo'en, en jokki hadiseji men keenya. Woodi waloojo goɗɗo feere nder walo'en. O lattake fa kanko ha nyalawmaare o ɗo timmina Qur'aana ɗo, ha nyalawmaare fu o janngan Qur'aana marra gootel. Sey goɗɗo wi mo, "Tut'ibu nafsaka, a ɗo torra hoore ma, a ɗo ukka yonki ma ɗo ha halkuye. Ko waɗi a watta banni? Jannguru seɗɗa seɗɗa. Banni ɗo haanday." Feli mo. Sey o wi, "To Allah sene ha mi ƴame le. Duniyaaru ɗo kam, duuɓi noy on duniyaaru ɗo waɗata hidde ndu timma? Duniyaaru man kayru man ndu woodi keerol ay ko? Duuɓi noy duniyaaru man waɗata ndu timma?" Sey on man wi mo, "Duuɓi 7000." Ndu ɓadi timmugo na ko ndu timmi? Duniyaaru man ndu ɓadi na ko ndu timmi duuɓi 7000? Daga Annabi Adam. Woodi ko lutti? O timmi nden haa jotta woɓɓe feere ɗo jooɗi ɓangay. Ko ɓe yiɗi ɓe danya yatiime'en on, ko ma bo ɓe danya ɓe darngal darata dow maɓɓe, na woodi ɓe darngal darata dow mum'en. Acca yatiime on dilla. Ko yiɗi mayda be ummaatoore annabiijo. Ɗon, wato ɗum ɗo haa ɓaawo mo maydi be man, annabiijo wi tori en kuuje ɗiɗi, en te'i te'ina, kala goɗɗo fuu te'a rewɓe nayo. Rewɓe yiɗa nanugo hadiisol ɗo sam, haa totton min bo ɓe aybirta yam. Te'i te'ina, heɓa danyi danyina ummaatoore maako ɗuuɗa. O wari ragare, o ɓuri annabo'en may pat marugo ummaatoore. Nden ɗo o wi en waɗa non man, o lori o wi fahin to ladan ɗo setina a ɗo tokka, to ladan timmini a jannga do'aare, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima, ati Muhammadan al fadilata wal wasilata wad darajata rafi'a wab'ashu maqaman mahmuda." Torana mo muqamu ɗo ha Allah. Ɗo ko moye ango on tori ma na a waɗanan mo, accu annabiijo kam. A torana mo muqamu ɗo na a tora ngam fa ɗum nafa mo fa. Allah arti hokki mo muqamuwa man na hande, amma sey o umri en en torana mo muqamuwa man ɗo, ngam o wi kala mo tokkiti ladan wakkati o seti nda o timmini a jangi ɗo pat, to annabiijo man o wi o setete. A yi o waɗi ɗum ngam a waɗa a heɓa aljanna an on. To o wi duuɓi noy duniyaaru ɗo watta ndu timma? O wi mo duuɓi 7000. O wi to wallahi duuɓi 7000 ɗo wondo kanji on Allah hokkanno mo o waɗa ha duniyaaru, o fasititta waɗugo ko o watta ɗo. Ngam a anda ɗume on Allah jaɓi ha nder maajum. Accu ma goɗɗo mo saalay duuɓi 63, o ɗo janga Qur'anu ha marra, a wi'at, ha nyalawmaare marra gootel, a wi'ata o ɓedda, a wi'a ɗuuɗi o usta, ta o torra yonki maako. Laabi deydey no goɗɗo heftirta timmugo duniyaaru man ɗo, laabi may tati on. Laawol gootol, duuɓi 7000. 7000. Yowwa, ndu timman. Woɓɓe wi, a'a, na 7000 fa, 12000 on. Ndikka banni? 17000. To hoo'u 17000 man, 12000 man. Laawol ɗiɗaɓol, 12000, na 17000. 12000. Annabi Adam, o waɗi duuɓi 1000 kanko ha duniyaaru. Hakkunde annabi Adam be ɗufan, be ndiyam ɗam wari halki duniyaaru ɗo pat, duuɓi 2242. Nden hakkunde ɗufan man ɗo, daga waɗugo ndiyam ɗufan be maayugo annabi Nuhu, hakkunde ɗufan be annabi Nuhu, maayugo annabi Nuhu, duuɓi 350. Nden hakkunde annabi Nuhu man be annabi Ibrahima, duuɓi 2040. Hakkunde annabi Ibrahima be annabi Musa, duuɓi 900. Hakkunde annabi Nuhu be annabi Ibrahima, en wi duuɓi 2040. Hakkunde annabi Ibrahima be annabi Musa, duuɓi 900. Hakkunde annabi Musa be annabi Dawuda, duuɓi 500. Hakkunde annabi Dawuda be annabi Isa, duuɓi 2200. Hakkunde annabi Isa be annabiijo meeɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duuɓi 620. Annabiijo waɗi duuɓi 50 haa Makka. O warti Madina, o waɗi duuɓi 10. Eggutuki annabiijo warugo hannde, duuɓi 1443. Fi'u lissafi. Timmi? Walaa ko lutti? Jeeɗiɗi may ma to a yehi a yaha tawa seɗɗa lutti. To a wari haa duuɓi, wato 12000 man ɗo, kanjum ma seɗɗa ni a yahata a tawa lutti. To a yehi haa 300 man, a tawa seɗɗa lutti. 313 man. To ngam man duuɓi duniyaaru ka banni on. O wi wondo Allah hokkanno mo duuɓi duniyaaru man ɗo, o accata waɗugo ko o waɗanno man. Laaru Mu'azatu bintu Abdillahi, debbo on, ɗum debbo tabi'inkeejo fa, haa warti o ɗo fiire misaalu haa dewal. Ngam man goɗɗo to wari banda ma, o yi hoore maako, o hewti lewru ɗo kam, sey o nyora on boɗɗum. Mu'azatu ɗo, o debbo on, to weeti, sey o wi'a ɗo ɗum nyalawmaare nde o maayata. O andi o hiirataako. To weeti daga fajira ni, o wi'a hande ka o andi o maayan tan. O huwa kuugal jaɓɓitowol ko haandi o waɗa, o waɗa wasiyaaji, o nyalla, o ɗo suumi, o nyalla, o ɗo huwa kuugal khayru, o wi o andi nyalawmaare ɗo o hiirataako, o maayan. To haa hiiri man ɗo, jemma waɗi, o wi'a to jemmaare ɗo on o maayata, o andi o weetataako. O waala naafugo haa weeta. Mu'azatu bintu Abdillahi. Haa nyalawmaare woore o ɗon naafa darɗe 600. Ɗo ka saali puldebbo ndotti'en man, na woodi rewɓe feere ɗo ka ɓe ndotti'en on. Ndotti'en woɓɓe feere bo ɗum fulorooɓe. Wato rewɓe woɓɓe feere kam, ɓe saali, ɓe ɓuri sembe takkugo lalle. Ngam na ɓe rewɓe. Ɗum no ɓe woni man on tan rewɓe, amma deydey ko ɓe huwata man ɗo kam, ɓuri sembe rewɓe kam. Jotta kam ndotti'en man ma na mo kala. To ndotti'en woɓɓe feere bo, ɓe saalay takkugo lalle man. Irin ndotti'en woɓɓe feere, ndotti'en ngadde ɗo kam, takka lalle haa junngo be wakkude fu kanjum ɓuri. Ngam walaa ko yotti. Ɗo debbo on fa, haa nyalawmaare woore, o ɗon naafa darɗe 600 o naafata. To weeti o wi'a o hiirata, to hiiri o wi'a o weetata. O waɗi duuɓi 40, duuɓi 40, gite maako laaray asama, o wi'a o ɗon semta Allah. Duuɓi 40, o ɓamtay hoore maako o laari asama. O waɗi duuɓi 67 haa duniyaaru ɗo. O wi'i daga nyande o danya haa warugo hande, on ko o yi'ay huunde welnde haa duniyaaru. Woodi sahaaboojo ɗon, Abu Sahaba'i. O dewoowo Allah masin, kanko ma ba debbo ɗo, o nyallan, o ɗon suumi, o jemma bo o waala, o ɗon naafa. To sey ɓe wi'i nden kam, sahaaboojo ɗo useni, haandi o teera be Mu'azatu ɗo, nde kuuɗe maɓɓe ɗon yaadi. Ɓe nyalla ko nde ɓe ɗon suumi, jemma bo ɓe waalan naafugo. Ndaa dewal, ndaa durtaare. Ngam man Abu Saba'i haandi o teera be Mu'azatu. O wi'i bisimilla, o yerdi, to Mu'azatu wi'i yiɗi mo, bisimilla, ɓe teera man. O yehi o munyi Mu'azatu, Mu'azatu wi'i yiɗi mo. Ɓe haɓɓi teegal. Nyande teegal ɗo haɓɓa, ango man fa derɗiiko ɗon ɓii bappaanyo maako. O wi'i, "Mi anndi ma be yiɗugo dewal. Ngam man hande ka war en yaha hammamu, a yaha a yiiwa, min yahata soodana ma limse boɗɗe be oldi wondi a wara a waɗa, ngam hande ɗo a ango, a yaha nasta dow debbo ma, dow amarya ma." Yehi soodi urle, wari suusani mo, soodani mo limse boɗɗe, waɗi. Mu'azatu go bo kanko ma bandiraaɓe maako fawni mo. Walaa haa ɓe waɗanay mo kaŋgeeri. A yi'i Hajaru daada Annabi Ismaila, kanko on feni waɗugo yeri. Nde nawliiko sumpiti nofru maako, heɓa o nyidda. Nde o sumpiti nofru maako, heɓa ngarol maako vonna, sey o hoo'i wato yeri o waɗi haa ton. Sey o ɓuri vooɗugo, fay o ɓurti naane go vooɗugo. Ngam man kanjum debbo to sumpiti nofru maako, o hoo'a gold, o loowa ton. Ɓe waddi Mu'azatu go, ɓe fawni mo, o pat maako, o pawne, hande kam o yaha o fotta be Mu'azatu. Mastafada al-mu'minu ba'da taqwallahi khayran. Annabi joni mu'miniijo ka ɓaawo a latti a mu'miniijo, walaa ko a metata a heɓa fahin bote, fahin a heɓa bote ɓaawo a nuɗɗini ɗo, bana a heɓa debbo salihatunjo. To a umri mo ni o ɗowta tanta, o wi'a ko ɗume. To a laari mo o sene, to a huni o yerda, to a wirni o reena hoore maako o reene. Ɗo kanko on waloojo haa nder rewɓe. Na a ɗo wolwa, o ɗo woggana ma hunduko, o ɗo wuura kuɗingel maako ni. To a wolwi a timmini, o leppita ma daga teppere ɗo haa hoore, a andi bolle ma huway. Sey a de'ita tan ciru. To Mu'azatu ɗo nyande ɓangal maako, bandiraaɓe maako fawni mo haa pawne kempe. Wato Abu Sabai kanko bo derɗiiko fawni mo. Ɓe hoo'i Mu'azatu go, ɓe soggi Mu'azatu, ɓe hoori mo. Hande kam o latti o ɓangaaɗo, o amarya, debbo dewoowo Allah go, mo ɓe fiirta misaalu haa dewal fa. To ɓe waɗan misaalu haa debbo dewoowo Allah, sey to ɓe fuɗɗiri Mu'azatu man. Hande ka o ɓangaama, ɓe wi Abu Sabai gorko kulu Allah, dewoowo Allah jemma be naange, hande kanko ma o latti o ango debbo jeyaaɗo Allah, kulu Allah. Wakkati ɓe hoori Mu'azatu haa suudu mum, ɓe hoo'i Abu Sabai derɗiiko go hoori mo. Kanko bo hoori mo haa saare maako o ɓangi. Nde yotti haa suudu maɓɓiti dammugal, sey yerɓi mo o nasti fooɗi dammugal maɓɓi. Na bana enen ɓe wi'a sey soobiraaɓe ango yaha. O yaha 50-50, a nyamna debbo, debbo nyamne, Way gorko go maɓɓita kundugal maako fa. Ha debbo yaara nyamdu. Alfaalu kalluɗum daga hande, hande on a ɓaŋi mo, nden o fuɗɗi nyamnugo ma. Debbo on fuɗɗi nyamnugo ma fa. Ko watta nyamaale tokkata ma? Alfaalu halli, daga hande o fuɗɗi nyamnugo ma. Ɓe wi'a 50-50, o maɓɓita, ya debbo yaarana mo. Maɓɓita, debbo go bo waɗa kundugel mum wosta fahin. Kanyum bo nyaami. Pat ɗo walaa dow teegal sunna kam. Mo o ɗo laaru fa derɗiko tan ɗofti mo, yaari mo. En yeccino Annabiijo ɓaŋiri Nana Aisha fu. Aboki ango en man no waɗi pat, en jangi hadiseeji man. Nden jotta ɗo ɓe wi'a way amarya ɗo kanko nde rewɓe soggan mo, hoo'i mo ƙawa'en man ɗo, nde ɓe hoori mo, ɓe yaari mo ha suudu maako ni, ɓe wayliti ɓe dilli maɓɓe tan. Ɓe acci mo kanko tan o ɗo jooɗi. Jotta bo laaru fa no rewɓe man watta, debbo on ɓaŋaaɗo o dara o feeta wamarde fa. O feeta wamarde, sey a tamma nawliiko on ɓe seeri. To, nden daada go bo umma kangel bo, a pul debbo a vi'a a ɗo woma nder yimɓe. Ɓe ɗo fiyana mo, o ɗo dimba. Yawi non go ɓe wadda babayel go bo, kangel bo ngel ɗo hella kadi bo. Ɗo kam pat na teele sunna. Derɗiiko hoori Abu Saba'i go hande kam haa saare, nde o maɓɓiti dammugal, o yerɓi mo, o nasti. O tawi debbo maako Mu'azatu go o pat maako o pawne. Kanko Abu Saba'i, kanko ma o pat maako o pawne. Nde o nasti, o tawi debbo maako ɗo jooɗi dow be'itte. Laaru ɓangal jeyaaɓe Allah fa. Nde o nasti, sey o silmini dow debbo go tan. "Salamun aleykum." Debbo nooti mo, "Wa aleykumus salam." Ngam na kanko tan, o ɗo yaada be malaa'ika'en kanko ma. Debbo Mu'azatu ɗo hokka yimɓe habaru. O wi'i Abu Saba'i nde nasti dow maako, walaa ko Abu Saba'i waɗi, sey Abu Saba'i silmini, silminango tan o nani. "Salamun aleykum" ɗo kanjum tan o wi'i o nani haa goriiko. Silmingo ɗo, sey o tiiti fuuna tan, o waɗi Allahu Akbar, naane ma be nangarɗam maako. Pawne go, o ɗon naafa daga pawne go, o ɗon jooɗi doole maaje ay. Allahu Akbar, o janga, o janga, o ronka, o nanga koppi, o ɓamta, mbi'a oolol ɗo yana, o ɓamta meetalol yana, pawne go pat haa rufi ɗi. Mu'azatu nde laari goriiko wari nasti, wi'i, "Salamun aleykum," waɗi Allahu Akbar, naafi darɗe ɗiɗi, meemay mo, wolwanay mo ɓaawo silminango. Sey kanko ma o ummi tan, o wi'i o haɓɓi anniya, kanko bo yaafugo goriiko haa naafi, Allahu Akbar. Ɓe waɗi ka naafugo fa, ɓe ɗon naafa haa weeti, haa buulol ngaasi. Abu Saba'i ɗo dasa dasa, dasa dasa, o heɓi o yehiri juulurde o juuli. Nde o warti haa o ɗo naafi ma, totton o do'i, o ɗo ɗaani. Mu'azatu ma kanyum ma wari naafugo somi, haa totton do'i ɗo ɗaani. Derɗiiko go wi'i haa yaha le, tunde weeti, haa o yaha haa derɗiiko, o yi'a noy ango ka hande timmidi be amarya muuɗum. O wari o nasti dammugal, tawi ango ɗo waali haa to ɗaani yen, ɗo waali dow be'itte pawneeji mum go. Amarya ma ɗo waali to dow pawneeji mum ɗaani. O yo o findin derɗiiko, o ummi o wi'i, "Ala misli hadal yawmi, hande nyalawmaare hande ɗo, hande on a ɓangi fa. Ɓangal on a ɓangi fa, nden walaa ko ɗume ko a waɗi be pawne ɗo pat a waali naafugo, naafi a naafi, naafi ɗo pat he'ay." To a yi ɓangal maɓɓe ka no waari kam. Salamun aleykum tan, amma enen bo hadiseeji ɗon, a hoo'a jungo ma, masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah, a yowa jungo dow hoore maako, a janga hadiseeji ta o salora ma, a ɗo mocca mo haa noppi, a ɗo mocca. A yi kamɓe bo no ɓe ɓangiri kam. Ɓangal man silminango tan, o waali naafugo. O maɓɓe pat ɓe waali naafugo haa weeti. Baada nanga ɓe. Wato ɗo ɓangal jeyaaɓe Allah. Banni ɓangal go haa ɓe heɓi ɓingel. Kangel ɓe soomiri o ɗo Abu Saba'i man. Ɓingel gootel tak. Nde ɓe wari ɓe dillan konu, sey Abu Sahabayi go ƴoni ɓinngel go, o wi ɓinngel taska, ɓinngel taski, o taski, o ɓorni sulkeeri maako, o hoo'i kaafay, o wakki, ɓinngel ma ɓorni sulkeeri mum, hoo'i labbo, hoo'i kaafay, ɓe dilli konu. Nde ɓe wari ɓe saffotiri be heeferɓe, ɓe tiitotiri be heeferɓe, sey o wi ɓinngel am, artu le, a yaha a nasta aljanna ɗo, a shiryana en hidde mi wara, min be daada ma fu. Sey nde konu fa ɓe waɗi safuji, nda safuwol heeferɓe, nda safuwol julɓe, o wi ɓiyiiko arda, ɓinngel sey ardi nastugo konu, fuɗɗi mbarugo heeferɓe, sey ɓe mbari ɓinngel, o laara ɓe fiɗi ɓinngel be labbo do'i maayi. O wi alhamdulillahi, ɓinngel ka ardi khalafan wa zukhran. Ngel yaha ngel taska aljanna, ngel shiryana ɓe aljanna hidde o wara. Kanko ma sey o nyori, o diwi o nasti nder konu go, o ɗon mbara heeferɓe, haa ɓe fiɗi mo be labbo, kanko ma ɓe mbari mo. Mu'azatu ɗon jooɗi, sey ɓe hokki mo kubaru gorko maako seedinaama, ɓinngel ngel o daydi be o ɗo, kangel tan go, sahaba'u maɓɓe go, kangel ma ngel seedinaama. Sey o jooɗi, rewɓeeji ummi duniyaaru pat ɗon wara, ɓe wara ɓe sinkana mo. Nde ɓe wari ɓe nasti nder saare, ɓe tawi Mu'azatu ɗon jooɗi, ɓiya rewɓe go ɓe ƴiifi ɓe woyan, o wi de'ite. On wari, to on wari seenugo am be aljanna, seene yam. To bojji waddi on bo, mi walaa haaje mooɗon, wurte on dilla. Sey ɓe waɗi cip tan, ɓe foti ɓe woyana. Na a yi bojji haa debbo ka ɗum huunde hulniinde masin. Ɓe ɗon yewta, ɓe ɗon jala fa, jotta ka saare fofo on ɓe yahata. To a yi debbo ɗon suddi, ɗon jogi tasbirgel daneyel ni, to woodi mo maayi, o dillay ton. Tasbirgel daneyel guddel ni ɓe ɗon jogi. Ɓe ɗon yewta, ɓe ɗon jala, ɓe ɗon yewta, ɓe ɗon jala, to ɓe yotti dammugal saare fofo go, shikenan, en yotti, en yotti. Sey ɓe acca jalugo, yottugo sey ɓe ƴiifa tan. Allah anndi haa ɓe sigata bojji maɓɓe. Mu'azatu sey wi ɓe, to on wari seenugo am be aljanna, seene yam, to bojji waddi on, wurte on dilla. Ɓiya ɓe wurti, ɓe accani mo saare o, ɓe dilli. O yeeɗiri dow banni feere maako, o meetay o ɓaŋa haa mayde warani mo. Nyawnde saati o maayan. Deydey rewɓeeji wari mofti dow maako, keddiraaɓe wari mofti. O accan duniya man, o ɗon waali, sey o waɗi ka woyugo. O ɗon woya, o ɗon woya, o ɗon woya, sey o ta'i bojji go, ɓe ɗon hokka mo munyal. O acci bojji man ɗo, sey o fuɗɗiti fay ɓe laari o ɗon jala. O woyi haa o hulni ɓe. Nde o yi ɓe hultori ɓuri sembe, mbi'a fa o nasti jalugo. O ɗon jala, o ɗon jala. Sey ɓe wi mo, Mu'azatu, mimmal bahiku wa mimmal biku wa mimmal, noy bojji, noy jaleeɗe? A jala, a woya jotta jotta ɗo, nde a lora fahin a woya jotta jotta, a lora a jala. Ɗume banni ɗo? Mimmal buka'u wa mimmal bahiku. Ɗo ka ɗume waɗi banni ɗo? A woya jotta jotta ɗo, a lora a jala fahin jotta jotta, pat wakkatiyel gootel. O wi ko woyni yam kam, o gasni, o wi hannde ɗo o maayan. Toy suumayje o nyallanno, o ɗon suumi tum daharu go. Hannde o sendiri be suumayje maako. O wi on numa o sendiri be suumayje maako, o sendiri be julɗe maako, o sendiri be janngo Qur'aana maako. O wi kanjum woynata mo fa. To o heɓanno haa o yahata ɗo ma o dinga suumugo, o ɗon jannga, o ɗon naafa ɗo da, o he'i mo. Bojji o woyi ɗo, o wi o sendiri be julde, be suumay, be jannde maako. Kanjum woyni mo. Ɓe wi mo to ko jalni ma? O wi haa o waali ɗo, o laari goriiko go. Abu Saba'i mo maayi go, o wi o yi goriiko ɗon ɓorni limse laaɓuɗe, irin ɗe ɗo, ɗon ɓorni ɗe. Limse ɓe aljanna. Ɗon ɓorni ɗe, ɗon dari nder himɓe. Himɓe ɗo, o wi o meeɗay yiigo irin maɓɓe haa duniyaaru. O wi kanjum jalni mo, o anndi o hootay o yaha o tawta goriiko. Radiyallahu anha. Mu'azatu. Laaru Ummu Waraqa. Ash-shahidatu, al-hafiza, al-qari'a. Ummu Waraqa kanko ma banni. O naafi no o jannga, o goniijo Qur'aana. Annabiijo wi mo a shahida, an ɗo ka tammi seedineego. Annabiijo ɗon zuura mo, ɗon yaha haa maako. Nyande feere yehi haa maako, tawi o ɗon jannga, wi an ka haani ma, mi heɓanam, an ka ma mi duŋani ma ardurooɓe bana ma. O warti o liman sam, ɓe heɓani mo ladan ndottiijo feere ɗo seetinana mo. Anndi liman sey o heɓa ndottiijo on seetinoowo kam. To debbo on seetini kana yimɓe yahan totton ɓura sembe. Sey ɓe heɓani mo ndottiijo on seetina. O ɗo arda rewɓe bana maako, ndottiijo go ɗo seetinana mo, annabiijo ɗo zuura mo ɓaawo eggiti, Seydina Omar en ɗo yaha heɗita janngirde maako. Haa o latti o shahida, o ceediɗo banno annabiijo wi man. Laaru Ummu Sulaymin, laaru Ummu Romanin, laaru Ummu Milhana, laaru Ummu Hakimin, laaru Ummu Salama en. Ɓe ɗo ɓe fuu wato ɗum jeyaaɓe Allah on mawɓe, rewooɓe Allah masin. Laaru wato o ɗo, wato Rabi'atul Adawi. Rabi'atul Adawi man ɓe ɗiɗo fa. Woodi Rabi'atul Adawiyya al-Basriyya, woodi Rabi'atu bintu Isma'ila. Rabi'atul Adawi mo en ɓuri nanugo innde mum ɗo, o taski, o dillan hijju. O hoo'i ngeelooba jotta ka, o heɓi njooɓaari, o heɓi mba'antewa, o dillan o yaha o hijja. O wa'i ngeelooba maako, o ɗo dilla hijju, sey o fotti be Shaybanu Ra'i. Shaybanu wi mo, "To a yahata Rabi'a?" O wi ay o dillan hijju. Sey o wi, "Allahu Akbar, haandi min ma mi heɓana ma njooɓaari, a ɓeddita dow njooɓaari ma." Shaybanu waɗi junngo mum ni haa jiiba. Sey wurtini kaŋgeeri ni, hokki mo, wi mo, "Wallitir be ɗo useni haa jahaangal maaɗa ɗo, a heɓa wallitira be ɗo haa njooɓaari ma." Rabi'atul Adawi ɗo dow ngeelooba, sey o yi Shaybanu wurtini kaŋgeeri haa nder jiiba. Nde o gasi ɗum kaŋgeeri, Rabi'atu ɗo dow ngeelooba, sey waɗi junngo mum ni, kanyum bo haa dow henndu. Nde o waɗi junngo ni, sey kaŋgeeri heewi haa nder junngo maako. O wi, "Wa anta ta'khudhu min al-jaybi wa ana akhudhu min al-ghaybi." Min a hokkata njooɓaari? A saalay a wurtina ceede haa jiiba ma? Min wurtinoowo ceede am haa ngaybu. Jogu njooɓaari ma. O waɗi ni tan sey kaŋgeeri heewi haa junngo ma. Allahu Akbar. Wato ɓe ɗo ka kamɓe a nanta ndotti'en mawɓe ma. Jotta haa ɗo bo rewɓe may sey to tamsi talla. Sey to waɗi tallaaji, tamsi, tamsina wala. Nanga ɗo yoofa, nanga ɗo yoofa. A heɓa, a rufa adashi. Na kanjum waɗi Sheikh Dahiru Bauchi wi ƴar banza rewɓe ɓe jangata sey talla tan, sey bo asharji e ƴoogi neɓɗi ngam andora, sey ɓaawo ɓangal gorko mum wi'a juulune, o wi'a baaba amma nyaaɗiray bana ni dara. Non banza bacci ɗi waɗan, non banza bacci ɗi fasikaare waɗan ashar. Huɗa inna goɗɗo e baaba goɗɗo e battira. Ngam Allah mawɓe e bacci njange jaggoye, bo ni fa gikku gare ɗo ni fuu sey ɓura. Andal e njawdi e yiɗgo diina to hawtoyi, kayruuji duniya kawtani e ɗi lahira. Jahilci soynde inna gooto rimdi ɓe. Jahilci soynde inna gooto rimdi ɓe. Batirka ɓerɗe ka sala innde mo andira. Sey a tawa woɓɓe feere laaru Rabi'atul Adawi ɗo ni o waɗi fa, o wi an haa jiiba ma a wurtinta, min bo haa ngaybu mi wurtinta. Moy ɓuri kadi? Mo haandi hokka moy? Ni tan o waɗi. Wala haala o heɓi muɗalsamu feere, wala burhanuuji goɗɗi feere, wala hayla maljama habdu war, wala irin muɗalsamuuji ɗo pat wala. Kanko o waɗan ni tan karama, ceede wurta. A andi jotta ɗo haa zamanu men ɗo kam muuyooɓe mo ɗuuɗan. O Rabi'atul Adawi al-Basriya. O yahi hijju man, o hijji. O ɗo warta ngeelooba man waati haa laawol. O wi, "Allah am, yeeɗitir ngeelooba am ɗo le, nga hoora yam." Sey ngeelooba ummini tan o wa'i.